Абоны темӕ нын у ӕгъдау. Уый йӕ сӕйраг бындур уыдзӕн нӕ ныхасӕн. Цӕмӕ ӕгъдау ныртӕккӕ бамбардзыстӕм, цы у, куыд у. Эр мӕнӕ нӕ ног адӕм, ӕвӕццӕгӕн, уыцы хъуыддаг нӕ зонынц, Царциатӕ чи уыдысты, цивилизаци кӕм скодтой, цы нысаниуӕг ын уыди дунеон цивилизацийы арӕзты. Ну, сӕ райдайӕн та ногӕй дзурын, уӕд ӕгӕр дӕргъвӕтин уыдзӕн, Шалбийы фырт дӕр баззайдзӕни. Ӕнӕ хъуыстгондӕй ӕмӕ ууыл нӕ дзурдзыстӕм. Мах ӕртӕккӕ адзурдзыстӕм еды тыххӕй. Кавказ Уый у эпикон хъайтар, Царциаты таурӕгъты ӕмӕ куыд рабӕрӕг и, афтӕмӕй скодта революци. Афтӕ йӕ схонӕм, уый цӕг революци уыди. Ӕмӕ йӕ нысан цы уыди? Кавказӕн йӕ нысан уыди цӕмӕй ӕгъдау сывӕра уыцы ӕхсӕнады. Уый тыххӕй ма ма уыцы революцитӕ хауы кӕмдӕр 10 000 азы размӕ. Ома Ефраты цивилизаци сывзӕрди 12 000 азы размӕ. Рацыди кӕмдӕр минӕмӕ ассӕды азы ӕмӕ ӕви фӕстӕ бавдӕлдысты, реал чи ном цыди, уыдонӕй зонынц, баныгӕдтой Аусет, сӕ сӕйрагеттӕ, архитектурон диссӕгтӕ. Ну, иу дзы Гёбекли Тепе, уый гас дуне дӕр сӕ зонынц, фӕлӕ ма дзы ахӕм арӕзтӕдтӕ уыди ноджы иу кӕмдӕр авд, ӕдӕппӕты кӕмдӕр аст сты. Эр цӕй тыххӕй хъуыдысты уыцы чи арӕзтадмӕ, уыцы уыдон махӕй размӕ цы лӕг дзырдтон, уыдон уыдысты куыд астероидты ныхмӕ фӕрӕз. Уый уыди сӕ нысан. Ӕрсӕ дунеон наукӕ чи у, уыдон та сӕ афтӕ ахӕм трактовкӕтӕ кӕнынц, ома, дам, уыдон мӕнӕ кувӕндӕттӕ уыдысты, фӕлӕ 12 000 азы размӕ цуан чи кодта ӕмӕ ӕмбырд чи кодта, уыдоны ахӕм диссаджы арӕзтад цӕмӕн бахъуыди, цӕмӕй кӕмӕдӕр кувой. Уый ӕппындӕр логикӕимӕ ӕппындӕр нӕ баст нӕу. Фӕлӕ уыдон арӕзт ӕрцыдысты 13 000 азы размӕ. Куы срӕмыгъта Сириус Б, уӕд йӕ уыцы улӕн чи у, уый стыр бӕллӕхтӕ скодта ӕмӕ адӕмӕн, адӕмӕн сӕ разы слӕууыди экзистенциалон фарста. Уӕм ӕви нӕ уӕм? Уый тыххӕй ма гъер ахӕм цау чи у, уый ма рцыди кӕмдӕр ӕвдай ӕртӕ 75 000 азы размӕ. Индонезийы Суматрӕйы куы срӕмыгъта хонцӕй супервулкан Тоба. Ӕмӕ хауӕд дыууӕ ӕртӕ азы зӕххыл нал ӕмбӕлд хуры тынтӕ. Зӕхх ӕруазал и, ӕмӕ та уыцы чи у, сау, уый радта импульс, цӕмӕй та ногӕй стынг уа ихы заман. Ома уыцы ихы заман чи нӕ, уый иутӕ фӕсарӕнтӕ хонынц вюрм. Махмӕ хонынц Валдайское объединение, афтӕ дарддӕр, нӕ? Фӕлӕ ӕрмӕг адӕймаджы генетикӕ афтӕ арӕзт у, ӕмӕ хаусы цаутӕ чи сты, нӕ, уыдон кӕмдӕр генетикӕйы къӕпхӕныл кӕсӕм, уӕд баззайынц кӕмдӕр. Ӕмӕ гъер уый дӕр уыцы тобӕ, стӕй ма 39 азы размӕ срӕмыгъта. Уый та Италимӕ ӕртӕккӕ кӕм и Неаполь, хонынц ӕй Флегрейские поля. Уый дӕр уыди супервулкан ӕмӕ йӕ фӕнык чи у, уый мӕнӕ еттӕ кӕм сты, ӕртӕккӕ Воронеж еттӕ уыцырдыгӕй нӕ, хӕумиттӕлм фӕндзай сантиметр. Ахъуыды кӕн. Эрӕй цы тыхджын уыди. Ӕмӕ бирӕ ахуыргӕндтӕ чи сты, уыдонӕй зӕгъынц, ома, мӕнӕ неандертайлӕгтӕ чи сты, уыдон, дам, фылдӕр фесӕфтысты уымӕй, цӕмӕ удхӕмӕ сӕ нымӕц тынг фӕкъаддӕр и. Ӕмӕ нымӕцӕй та бирӕ нӕ уыдысты. Ӕмӕ сӕхицӕн пары ссарой, уый дӕр проблемӕ сси. Ӕмӕ хӕуи тыххӕй сӕфтмӕ ӕрцыдысты. Уый тыххӕй ма сын нырыккон адӕмы хуыз чи уыди, нӕ, человек современного вида, уый уырдӕм ӕгӕр рагӕссы. Фыццаг уый у. Стӕй тынг бирӕ дӕр нӕ уыдысты. Стӕй неандертайлӕгтимӕ дӕр сын бастдзинӕдтӕ уыйбӕрц нӕ уыди. Ӕрмӕна европӕитӕ кӕй хонынц, нӕ, уымӕн ис нӕ генетикӕйы ис 4% кӕмдӕр, уыцы неандертайлӕгтӕй. Ну, фӕстӕгтӕ ма дзы 37 000 азы размӕ кӕмдӕр Испанийы территорийы уыди, стӕй бынтондӕр нал уыдысты. Ме стӕг хӕзна. Аусе чи у генетикон память, нӕ, уый рацыди афтӕ, баззайы уӕддӕр. Уыцы информаци баззайы, тыххӕй ӕрӕй не ппӕт дӕр ӕй зонӕм, адӕймаг у генераци чи кӕны электроэнергитӕ, ӕмӕ уый та сывзӕрын кӕны электромагнитон фӕз. Мӕ уыцы электромагнитон фӕзы зайы уыцы память. Мӕ ӕрмӕг кӕс. Ӕрмӕн ацы ефратаг цивилизаци чи арӕзта, уыдон айразмӕ дӕр дзырдтам, куыд сӕ хуыздӕр схонӕм. Нӕ дзуар адӕймаг, ӕвӕццӕгӕн, жрец уыд ӕндӕр иронау. Уый тыххӕй ма иутӕ дзы сылгоймӕгтӕ уыдысты, иннӕтӕ дзы лӕгтӕ уыдысты. Ома дзуар адӕймаг ӕвӕццӕгӕн афтӕ схонӕм. Кӕцытӕ тынг размӕдзыд уыдысты. Райразмӕ лекцитӕ ӕмбарын кодтон. Ӕмӕ уыдон руаджы ӕрцыди арӕзт уыцы ефратаг цивилизаци дӕр. Фӕлӕ ам дарддӕр цы рцыди? Хъуыддаг уый мидӕг и, цы хауӕд кӕмдӕр ӕрцыди консолидаци. Сӕмбырд кодтой сӕ анфлаблӕй цы уыди, ӕрдӕгхъӕддаг адӕм, афтӕ зӕгъӕм, уыдонӕн ӕвзаг скодтой, цӕмӕй сӕ ӕмбарой. Уыдон куыддӕр сӕ баиу кодтой, цӕмӕй ӕмдыхӕй уыцы арӕзтад скӕной, нӕ? Фӕлӕ ма ӕркӕс, уыцы цивилизаци чи у, нӕ ефратаг цивилизаци, уый мах уынӕм куыд сакъадах, ӕгас хъӕддагдзинады фурды, островок в океане. Ну, кӕд ӕй нӕ кӕндзӕн. Фӕлӕ ма ӕркӕс, уымӕй дарддӕр Уымӕй дарддӕр, значит, мӕнӕ Царциаты таурӕгътӕ. Ау сын фысти, бирӕ цъаммар ӕгъдӕуттӕ цыди Царциатӕм. Се хсӕн лӕг ӕмӕ ус нӕ уыди. Мад йӕ лӕппуимӕ зади, хо йе фсымӕримӕ, фыд йӕ чызгимӕ фосау ӕрвыстой хъуыддаг. Стӕй ма хауид инцест. Уый сӕм уыди. Ноджы уымӕй уӕлдай ма адӕймаджы фыдӕй дӕр нӕй нӕ дзырдтой, ома каннибализм. Уый дӕр сӕм уыди. Каннибализм археологтӕ сбӕрӕг кодтой, уый тыххӕй ма бӕрӕг уыди. Цы йӕ сӕ стджытыл карды нысӕнттӕ йедтӕ нӕ уыди, ӕмӕ уый ӕмбӕрстой, цы адӕймаджы фыдӕй нӕй нӕ дзырдтой. Вот. Ер дарддӕр. Ну, айразмӕ нӕ дзырдтон, цы хауады экономикӕ чи у, нӕ? Уый баст уыди цӕуыл? Обсидиан. Обсидиан уӕды заманы, нӕ, зӕгъӕм, 10 000, 12, афтӕ дарддӕр, уый уыди куыд ивыны фӕрӕз. Ома ӕртӕккӕ сыгъзӕрин куыд у, нӕ? Эквивалент. Афтӕ обсидиан. Обсидиан истой мӕнӕ хер кӕми хох Арарат, ну, иу ныхасӕй мӕ алыварс. Уырдыгӕй йӕ истой, ӕмӕ чидӕртӕ ластой, ӕмӕ ласгӕ та кодтой дӕтты. Удхӕмӕ фӕндӕгтӕ нӕ уыди, нӕ? Мӕ сӕ ныхмӕ ӕрбадтысты табутӕ, уый Эды фыст, Царциаты Эды. Ӕмӕ сӕ гӕрзтилын куы райдыдтой, уӕд экономикӕ фӕцудыдта. Ӕмӕ уӕд се хсӕн, табуты хсӕн фӕзынди Кавказ. Ӕмӕ хауй, ну, ома уый куыд у, зос, ер исты тызмӕг заман фӕкӕны, уый кӕдфӕндӕр уыди истори бирӕ это зон ахӕм дӕнцӕгтӕ. Цы тызмӕг заман куы вӕййы, уӕд нӕмыгӕй цыдӕр лидер фӕзыны. Ӕрмӕ зӕгъӕм, Англисимӕ хӕцыдысты, Франц, Жанна д'Арк фӕзынди. О, Жанна д'Арк фӕзынди. Уым ма ноджы ахӕм дӕнцӕгтӕ бирӕ райсӕн. Ӕмӕ хӕйдӕр Кавказ, ер чи уыди Кавказ? Зын ныры онг хъуыды кодтон йӕ этимологи. Мӕн бынӕй Лариса бамбарын кодта. Кӕд ӕмӕ йӕ статья «Иронская цивилизация» афтӕ хуыйны, а уымӕй скодта расшифровку. Кау. Цы у кау? Ка, ну, йӕ зонӕм, сбӕрӕг кодтон, уый у цыдӕр фидар, твердая, мощная, каменная, афтӕ дарддӕр, нӕ? Йӕ зӕгъӕм, ирон ӕвзаджы ис къӕйдур ка. Уый у рагон уидаг, протоколе ка. Херам кау, кау. Ну, фехъуыстаиккат ӕй, нӕ каубыд. Ну, уый мӕнӕй дӕ быд у, ис уый, нӕ? Фӕлӕ уӕд арӕзтой дурӕй. Дурӕй арӕзт. Ӕрмӕст Гёбекли Тепемӕ ауи хуызонӕттӕм куы ркӕсай, уӕд уыдон дуртӕ сты. Мӕнӕ Стоунхендж дӕр дуртӕй арӕзт у. Кау. Ӕр Каз гӕс, кау гӕс. Фӕлӕ хъуыддагмӕ фимидӕг ис кау йӕ бон у рахиза хъӕумӕ, уый тыххӕй ма хъӕу дӕр кӕддӕр идея арӕзт уыди. Уыцы заманты Месопотамийы, ома хъӕугӕс, ома хъӕусы хицау. Фӕлӕ Ермакӕс усеттӕ ныгӕци куы рцыдысты объекты, уӕд рацыдысты Кавказы. Уырдыгӕй сысты райдтой кӕнын. Ӕмӕ дзы стыр хай рацыди Кавказы. Ӕмӕ стӕй уӕд ацы каугӕс, ныр ӕй афтӕ схонӕм, Ауый табуты ныхмӕ расидти тох. Иуӕй фервӕзын кӕны адӕмы, тыхӕй ма сӕ сӕ быны бакодтой. Ну, кӕсмайӕр Ӕрмӕстдӕр тӕккӕ заманы мӕнӕ куы зӕгъӕм солнцевскийтӕ ӕмӕ алыхуызон бомбгруппӕтӕ нӕ рэкет. Уыдон дӕр уыдонӕй уӕлдай нӕ уыдысты. Рэкет уый хауӕды заманӕй цӕуы нӕ? Ӕмӕ ацы Кавказ чи у, нӕ? Хауи райдта расидти хӕлцы тох. Ӕвӕццӕгӕн, тыхджын лӕппу уыди. Германы ам фыссынц, ацы заманы дуджы Царциатӕй иу лӕппу равзӕрдис, уыдис домбай лӕппу, уӕйыг лӕппу, 20, ома 30, нӕ, 30, ӕмӕ 20 лӕджы иуыл иумӕ фӕндзай, 50. Ницы йын бакодтаиккой. Хамӕн ис ӕмрӕнхъонтӕ, Геракл, зӕгъӕм. Это мифологимӕ куы ӕркӕсӕм, грекъӕгты мифологийӕ нӕ, уӕд Геракл иу ӕхсӕвмӕ, ну, бӕгъатыр кӕд, фӕлӕ тыххӕй ныххӕцыди фӕндзай чызгимӕ. Паддзахы чызджытӕ. Эр Геракл. Махмӕ махӕй дзурӕм у зӕл г, фӕлӕ грекъаг ӕвзаджы г нӕй. Хейракл. Ир ак. Ак уый суффикс. Вот тот, кто принадлежит Ир. Ир нысан фӕндзай. Уый сакралон цифрӕ. Ӕмӕ цы нысан кӕны? Ӕмӕ нысан та кӕны Сириус Б фӕндзай азы дӕргъы ӕрзылди Сириус Айалварс. Мӕ уыцы фӕндзай чи у, уый канд ӕрмӕстдӕр Гераклы таурӕгъы дӕр нӕ, ам дӕр, фӕлӕ ма бирӕ кӕмдӕрты уыцы фӕндзай Нарты таурӕгъты дӕр. Уый цы нысан кӕны? Уый нысан кӕны, цы кӕддӕр Сириус куы срӕмыгъта ӕмӕ йӕ рӕмыгъдта тыхджын уыди, стӕй стыр фыдбылызтӕм ӕркодта, ӕмӕ хер хӕдон чи сты, хер таурӕгъгӕнджытӕ, уыдонӕй абарстой уыцы едимӕ. Ома афтӕ тыхджын уыди, цӕмӕй бахахх кӕной йӕ тых. Йӕ тыхыл цӕмӕй бахахх кӕной. Ӕмӕ Хауи райдта тох кӕнын. Ӕмӕ цы бакуыста? Ер йӕхи хуызӕн фидар лӕппуты рымбырд кодта ӕмӕ сӕ схуыдта къӕлӕтджынтӕ. Цы у къӕлӕт? Къӕлӕт у мӕнӕ ахӕм эдарӕзт, ахӕм эды хуызӕн. Къӕдз нӕ мӕ бӕрзӕй-иу ӕркодтой. Ӕмӕ уымӕй бӕрӕг уыдысты, сӕ-иу къӕлӕтджын. Ӕмӕ табуты райдыдтой цӕгъдын, стӕй сӕ куыд цагътой, уый хъуыддаг дӕр диссаг у. Уымӕн дӕр цыдӕр еди ахӕм. Ӕриу табуйы куы рцахстой, уыцы табутӕ искӕй, уӕд-иу уӕрм скъахтой ӕмӕ-иу ӕй уым нытътъыстой. Йӕ сӕрыл, нӕ, йӕ сӕрыл ын-иу ӕрхуыйӕ йед скодтой, ӕрхуыйӕ сывӕрдтой. Ӕмӕ афтӕмӕй лӕууыди, Хӕлцейы нӕ фезмӕлӕн дӕр нӕ уыди. Мӕ йӕ сӕр чи у, уый-иу хуры тынтӕй басыгъди, афтӕ зӕгъӕн. Мӕ уый уыди символикӕ. Ома, уый дӕр мӕ хъуыды нӕу, уый Ларисӕйы хъуыды. Ома, дам, цӕмӕй сӕ сӕрызонд ивд ӕрцӕуа, ома фхӕрд цыдысты, сӕ сӕрызонд ахӕм кӕй уыди, уый тыххӕй. Ахӕм хъуыддаг. Ныр уыцы табутӕ чи сты, уыдоны цагъды райдтой, хӕцӕйттӕ чи сты, къӕлӕтджынтӕ, уыдон фылдӕрӕй-фылдӕр кодтой, стӕй Каугӕс-иу уый ракуырдта чызг, схуыдтой йӕ Нарти. Херам рӕсӕгӕй ацы Нарти чи у? А уый дыууӕйы. Та Фидараты Ларисӕимӕ зауынаффӕ кодтон, ома. Царциатаг ныхас взаджы нӕл ӕмӕ сыл уый нысан кӕнынц мужчина женщина. Ну, зӕгъӕм, ам та фӕфыссынц цы нӕ арт. Мӕ уый куыд уай, фыдам, все, говорит, нормально. Все в соответствии. Мажан куыд? А потому что, говорит, мужчина – это есть огонь. Ӕрмӕнӕ Нарты эттыдан куы райсӕм, сӕ эпикон хъайтарты, нӕ? Ӕр зӕгъӕм мӕнӕ Батрадз. Батрадзы зынджы сфидар кодтой. Ӕмӕ ахӕм дӕнцӕгтӕ ис, о, мадам, уый тыххӕй нӕл, уый тыххӕй лӕрӕмӕ нӕр Нарты. Ӕви дӕр ӕрдыгӕй цӕуы. Гъер дарддӕр Нартийӕн райдта, райдта гуырын лӕппутӕ. Ӕмӕ йӕ фыццаг лӕппу, чи райгуырди, уый схуыдтой ирон. Мӕ цы нысан кӕны ирон? Ир, ир. Ӕрмӕдӕ ис ахӕм ныхас, куыд ирд, светлый. Ома уый баст у свет, кӕцӕй цӕуы хурӕй. Ома рухсы энерги. Ерам суффикс он куы бафтауай, уӕд уай просветленный. Ӕви нысан кӕны. Ӕмӕ йӕ лӕппу дӕр ӕви нысан кодта ирон. Мӕ ӕрмӕнӕн адӕмы ном чи у, нӕ, ирон, ӕви дӕр нысан кӕны ӕви. Цӕмӕ уыдхӕй мӕнӕ уыди ахӕмӕттӕ. Дзуарты, кӕцы сӕ ӕнӕкӕрон уыдысты сӕ зонындзинӕдтӕ. Уыдонмӕ технологитӕ, левитацийӕ дӕй айразмӕ цы дзырдтой. Сфарстой раусы геобиблиотекӕтӕ дӕр. Вот. Хер дарддӕр. Ну, рӕсӕгӕй хер хъӕусы ӕстдӕс лӕппу чи сты, нӕ? Уыдонӕн сӕ нӕмттӕ ис. Фӕлӕ ер раст куы зӕгъон, нӕ, ер Киев, Гӕрӕм, Гудзи, Ӕрмӕг, Уырси, Дайрон, Апхад, Лӕхъиз, Лази ма афтӕ дарддӕр Мангал, Монгол, Фарсумӕ. Ну, раст куы зӕгъон, уӕд сӕм нырма рӕстмӕ не ркастӕн. Фӕлӕ Германы зӕгъӕм монгол. Иугӕр мах таурӕгъты ис уыцы ныхас, фӕдис цыдӕр нысан кӕны, уымӕн ӕмӕ монгол чи сты, уырдыгӕй не рбацыди уыцы ныхас. Германы зӕгъӕм Алӕг, уый фактмӕ гӕсгӕ уый уӕллаг. Ма афтӕ дарддӕр Хазар, Ноджы ма иу лази, лазы. Ӕмӕ ныр цы бакуыста Каугас? Райдта сӕ рвитын. Кӕй ныгуылӕнӕрдӕм, кӕй скӕсӕнӕрдӕм. Цӕмӕй ацы ӕгъдау чи уыны, уый парахат кӕной. Ӕмӕ ӕз хъуыды кодтон, ома, цӕмӕ сӕ хъуыди? Ну, мӕнӕ скодтай дӕ революци иу бынаты диссаджы хсӕнад сарӕзтай ӕмӕ сӕм дӕ бахъуыди ӕгас континенттыл ӕви пырх кӕнай. Фӕлӕ ӕркӕс, Германа Ленин йӕ революци куы арӕзта, уӕд уый йӕ хорз ӕмбӕрста Ленин дӕр. Цы дарддӕр куы нӕ цӕуа ацы революци, уӕд йӕхи загъдау в одной отдельно взятой стране это ничего не даст. Ницы ратдзӕн. Ӕмӕ уый тыххӕй йӕ хъуыды апырх кӕнын ӕнӕхъӕнӕй. Ома, хъӕусы хъуыды чи у, нӕ, уый Ленины размӕ, 10 000 азы размӕ уый каугӕсӕн йед уыди йӕ сӕры, да? Ома апырх кӕной уыцы идеологи. Ӕмӕ хъӕддаг, ӕрдӕгхъӕддаг цы адӕмтӕй нӕ, уыдон ӕркӕнын цивилизацимӕ. Уый тыххӕй ма уыди ма ноджы иу дӕнцӕг. Царциатӕн йӕ иу хай чи уыдон ӕрмӕг куы ахӕлиу сты, нӕ, уӕд дзы иу хай азыдысты едырдӕм. Чысыл Азийы астӕумӕ ӕмӕ уым сарӕзтой горӕт. Уый уыди фыццаг мегаполис. Чатал Юрюк. Кӕд ӕй ну, зонут. Ӕмӕ 9000 азы размӕ уым царди 5000-ӕй 10 000. 10 000 адӕймаджы. Ома уӕды заманы аналог нӕ уыди. Нарты таурӕгъты дӕр йӕ кой и. Ӕмӕ уыцы кой куыдӕй цӕуы? Хӕдзӕрттӕ уыдысты ӕмхуызон. Иу дӕр дзы иуӕй иннӕмӕй дынджыр хицӕндзинад дзы нӕ уыди. Нӕ сӕм уыди нӕдӕр аргъуан исты ахӕм кӕнут сӕм кънйӕзтӕ, лдӕрттӕ, нӕ зонын, ахӕмӕй сӕм ницы уыди. Ома сӕм уыди коммунизм, афтӕ зӕгъын. Уый тыххӕй ма бирӕ европейагӕтты чи сты ахуыргӕндтӕ, уыдонӕй сбӕрӕг кодтой. Сыгъдӕг коммунизм. Сылгоймаг, лӕг ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Фӕлӕ къухдариуӕг та кодтой ӕмбырдӕй. Мӕнӕ ирон ныхас. Рамбырд сты, аныхас кодтой, бауынаффӕ кодтой. Ӕмӕ уыцы проблемӕ чи у, бӕлӕсты тыххӕй, уый дӕр, ӕвӕццӕгӕн, рӕстмӕ скодтаиккой. Фӕлӕ, а, Соловьев. Соловьев. Фӕлӕ ам хъуыддаг цӕй мидӕг? Цӕгаты райдыдтой цӕуын знӕмтӕ. Уыцы знӕмтӕ та хаудысты настратон макробинонтӕм, кӕцытӕ уый фӕстӕ адих уыдзысты ӕхсӕз къордыл, нӕ, уым индоевропейӕгтӕ, алтайӕгтӕ ӕмӕ афтӕ дарддӕр, нӕ. Уыдон та цавӕр адӕм уыдысты? Уыдон та уыдысты тынг бӕрзонд адӕм. Рӕстӕмбис асӕй метр ӕмӕ 85 сантиметр. Мӕ сӕм ахӕм экземпляртӕ уыди, мӕ дыгай метртӕ дӕр уыдысты. Ӕр хӕдон чи сты, уым чи царди, уыдон та зӕххастӕу денджызы уыдысты хуыз, нӕ? Мӕ уыдон та уыдысты гыццыл уӕлӕт. Мӕ ӕр метр ӕмӕ 65 сантиметр раз 2 метр лӕг куы рлӕууа, уӕйыг. Ӕмӕ цӕмӕй ма тыхджын уыдысты, уый сӕм стыр ӕрдынтӕ ӕмӕ фаттӕ. Уый уӕды заманы нӕ, нерӕй афтӕ зӕгъон, сӕ фаты бырынчъытӕ чи сты, нӕ, уыдон Эдимӕ билцъимӕ уыдысты, черешок, махӕуымӕй тыхджын уыдысты. Ау йӕ чи у, Уыцы фат нӕ, уый нысанмӕ дзӕбӕх тахт. Уый тыххӕй ма ӕндӕр фат чи у, нӕ, уый-иу базмӕлыди, тӕхгӕ-тӕхын, мӕ-иу иу фарс аздӕхт, уыдонӕн та нысанмӕ цыди комкоммӕ. Ӕз ма физтехы дӕр иу гыццыл ед скодтон ӕмбырд, нӕ, уым доктортӕ это, Сам, пожалуйста, я говорю, разберите вот это полет вот подобной стрелы и, значит, его преимущество. Ма иуыл иумӕ ам иу фондзӕй бафтысты мӕ дам, хаусы эчи фатумӕй хуыздӕр дам ничи атӕхдзӕн мӕ ед кӕндзӕн. О, ӕркӕс, ӕмӕ хӕудон куы рбацыдысты, уӕд коммунизм фӕци. Фӕлӕ сӕ дӕрӕн кодтой. Ӕмӕ Кавказ чи у, уый, ӕвӕццӕгӕн, ахӕм хъуыддӕгтӕм бӕрста. Цы иуыл дӕр куы нӕ ӕххӕссой, уыцы идеологи, нӕ, уӕд чидӕр кӕддӕр ӕрбацӕудзӕн ӕмӕ нал уыдзыстӕм хъӕддӕгтӕ. Ӕрмӕст, зӕгъӕм, Римы импери райс. Чи ӕддӕрӕн кодта? Вандалтӕ, варвартӕ ма афтӕ дарддӕр, да? Мӕ хӕутхӕй бахъуыди ӕвзӕр революци. Ӕрмӕна къӕлӕтджынтӕн нӕ, къӕлӕтджынтӕн ссардтон археологион бындур, ома бӕлвырдгӕнӕн. Мӕнӕ ай скифтӕ уыди. Мӕнӕй та Ныгуылӕн Европӕйы, нӕ, стӕй Египеты дӕр уыди. О, ай дын къӕлӕт. Ома, ӕуцы традици чи у, уый ӕрцыди суанг Египетмӕ дӕр, суанг ирайнаг дзурӕг эттыл, знӕмттыл, афтӕ дарддӕр. Стӕй ма ноджы ахӕм хъуыддаг. Ер цӕмӕ ма бахъуыди ер зонӕндзинӕдты къӕпхӕн бӕрзонд. Ис ахӕм автор Каратаев, Халтурина, афтӕ дарддӕр къордӕй сты законы истории, вековые циклы и тысячелетние тренды. Демография, экономика, войны. 2010 год. Ма фыссы. Высокая численность населения ускоряет технологический рост, так как она увеличивает число потенциальных изобретателей. Среди большого населения будет пропорционально больше людей, достаточно удачливых и сообразительных, чтобы предложить новые идеи, поэтому темпы технологического роста пропорциональны общей численности населения. Ӕмӕ гъер мӕнӕ ацы экзистенциалон тасдзинад чи у, уый адӕм мӕнӕ ам дардтой, сӕ раззагдӕртӕ. Ӕмӕ ӕмбӕрстой, куы нӕ кусой сӕхиуыл, уӕддӕр райсом космосӕй исты куы райдайой тӕхын, уӕд сын хъуамӕ ныхкъуырд раттӕм. Мӕ уый тыххӕй та хъӕуы бирӕ адӕм, мӕнӕ ацы этногӕсгӕ. Мӕ уӕды заманы ӕгас планетӕйыл тӕккӕ фылдӕр царди ну 5-7 миллион, уымӕй фылдӕр нӕ уыдысты. Уый дӕр чи зоны нӕ уыдысты. Стӕй ед уыдысты, чи дзы кӕм уыди, кӕрӕдзимӕ дард ӕмӕ ивдзинад куы нӕ цӕуы, алыхуызон хъуыдытӕ, алыхуызон техникон фӕрӕзтӕ кӕрӕдзийӕн куы нӕ дзурой, уӕд низдзӕрӕг уыдзӕни. Ӕмӕ гъер мӕнӕ ацы хъуыддаг дӕр цыди, кӕддӕр ихы заман куы уыди, уӕд рефугиумтӕ. Цы у рефугиум? Гъер зӕгъӕм, иу рефугиум дзы уыди, хонынц ӕй Франко-Кантабри. Ныгуылӕнырдыгӕй Атлантикӕ, хуссарырдыгӕй зӕххастӕу денджыз, цӕгатырдыгӕй их. Ӕмӕ адӕм чи сты, нӕ, уый хо иу момент ӕрцыди, адӕм хӕуырдӕм рымбырд сты. Ӕмӕ хӕуи ӕркодта ивдзинӕдтӕм, хӕуи ӕркодта ног инновацитӕм. Ерӕй, ӕвӕццӕгӕн, фехъуыстаиккат, нӕ, цы уым лӕгӕтты къӕйты тыл ныв кодтой. Наскальная живопись. Ӕрахъуыды уый кӕд уыди. Ома уый уыди фӕлтӕрдзинад, опыт. Ӕмӕ хӕусе чи у фӕлтӕрдзинад, уый дӕр дзуар адӕмӕн уыди мынӕ. Сӕ сӕрӕй дардтой, сӕ генетиконӕй уыди уый дӕр память, куыста. Ныр дзуар адӕм куы ацыдысты фӕйнӕрдӕм, уӕд сӕ бастдзинад дӕр бахъуыди. Ӕмӕ уӕд райдыдтой хъуыды кӕнын. Ӕрдзы чи Китай уыди, чи дзы Европӕйы, чи Африкӕйы, чи кӕм нӕ, суанг ма Америкӕйы континентмӕ дӕр ахызтысты. Уый уыди кӕмдӕр иу 7-8 мин азы размӕ. Ӕмӕ сын бастдзинӕдтӕ куыд хъуамӕ уыдаид? Ӕмӕ хӕусы бастдзинад чи у? Хӕусы бастдзинад. Хъӕумӕ нырмысыдысты ахӕм фӕрӕз, куыд пирамидӕ, уый уыди ретранслятор. Инфразвукы, инфразӕлы ретранслятор. Германы дальментӕ чи сты, уыдон дӕр афтӕ парахат сты. Уыдон та уыдысты хӕусы зӕл исӕг фӕрӕз, приемник. Ӕмӕ хауӕд, хауӕд, уый мӕнӕ ӕртӕккӕ дӕр ахуыргӕндтӕ кусынц. Ӕмӕ уыцы хатдзӕгмӕ рцыдысты, цы функцитӕ уыди пирамидӕйӕн, цы функцитӕ уыди дольменӕн, ӕмӕ уыцы хатдзӕгмӕ рцыдысты. Ома, уый уыди неолиты интернет. Ӕмӕ афтӕмӕй сын уыди бастдзинад. Ӕмӕ ӕрбакӕс, ӕрхаудтон иууылдӕр скодтой йӕ тыххӕй. Ӕмӕ цы рауади? Ӕр Европӕйы дӕр, Азийы дӕр, Африкӕйы дӕр. Ӕр Африкӕйы, зӕгъӕм, сывзӕрдысты ахӕм цивилизацитӕ, куыд Египет, Абиссиния, зӕгъӕм, Азийы нӕ, Китай, Тибет, афтӕ дарддӕр. Эрӕй мӕнӕ хонынц Гиперборея, уый уал Скандинави. Америкӕйы зонд, уым дӕр аусеттӕ чи сты, пирамидӕтӕ, нӕ? Уыдон дӕр хауӕд фӕзындысты кӕмдӕр. Ну, иу ныхасӕй. Хӕумӕр кодта хаугӕ революци. Хӕумӕр кодта хӕусыгъдау, кӕцы сӕвӕрдта. Фӕлӕ, кӕс-ма, рӕстӕг цыди, экономикӕ ивта, социалон дихдзинӕдтӕ фӕзындысты. Ӕмӕ ӕгъдау чи уый хауын райдыдта. Абонӕй мын махонӕн цӕмӕн ӕркодта уый. Ну, иу ныхасӕй ахуыргӕнӕг. Искӕмӕй фарстатӕ? Ондай мына обун мына шморты кочтанами шна пахатчи шну нохотчи. Ер темыркӕсӕм чи сусонӕй физа должен никем. Ну, мына куырыхон куырыхон не надо пойдет. О. Фӕлӕ иу форстыл Оладоты кувӕн хӕзыл сыфиси куы никуы йӕ куй. Ау, ӕви ӕвдисӕн йӕ йӕ босына хуызӕй чи иткудта, сыфиси ӕви. Уый тыххӕй мӕ сӕмӕй мӕрдты бӕстӕм босауой, Сусманӕй зӕгъӕн, нӕ? Уый тыххӕй хъуамӕ ой зонындзинӕдтӕ дӕр хъуамӕ дӕр дӕр хъуамӕ сыдӕр дӕр хъуамӕ, фӕлӕ куы босыди мидӕмӕ, уӕд бирӕ дӕр нӕ зыдта. Мӕн цӕуын разӕрцыд. Уый дӕр ӕви мӕ уӕд зӕгъын амонӕг чи уыди? Амонӕг? Амонӕг чи уыди Нарты адӕмӕн, йе уыди Уырызмӕг. А, бамбӕрстон. Хауду, мӕ Алагаты кувӕн хӕзыл сыфис. Ау, йӕ номыл иу разӕртӕджы нӕ кӕмдӕр ногтӕ фехъусын кодтой, фӕлӕ амӕй йӕ йӕ бындур ирон адӕймагӕн йӕ бындур мӕнӕ ирон кой нӕ кӕны. Йӕ бындур йе кусойӕ бост куы нӕ уа, нӕ уӕд кӕсы хъуамӕ исой зоны. Ма ами у тынг Мӕнӕ ибоны лекци чи уыд, мӕнӕ ам картӕтӕ куы ныв кодта. Ау сӕраппонд. Нартӕ уыдон сты индоевропейаг знӕмтӕ, кӕцыты аккультураци скодтой дыууӕ цивилизаци. Иу дзы мӕнӕ Царциатӕ, ома ефратионӕгтӕ, иннӕ та камбейтӕ. Уыдон цы дзырдтой? Алыкъатӕ чи сты? Уыдон хауынц Царциатӕ. Тхӕмӕ чи уыдысты индоевропейӕгтӕ, уӕлӕ цуанӕттӕ уыдысты, бӕхтыл цуан кодтой. Уӕд сӕ хӕргӕ кодтой. Уымӕй сӕ пайда кодтой. Ома ӕрдӕгхъӕддаг. Мӕнӕ ӕртӕккӕ дӕр дзур. Цы чидӕр сӕм азы уырдӕм. Донбеттыртӕ, уый дын камбектӕ. Ома дыууӕ цивилизацийы. Уыдон ссыдысты уырдӕм. Царциатӕ азыдысты Кавказы. Хъырыммӕ махӕн ӕрбынат кодтой. Кемиопинская археологическая культура. Камбектӕ чи сты, уыдон та мӕнӕ ӕртӕккӕ Турция, Болгария, Румыния, Молдавия, Украина афтӕ баззадысты уырдӕм. Вот ӕвдын уыдон. Алӕгатӕ ома уӕллӕгтӕ. Уым дзы иу ном дӕр не ссардзынӕ. Уый тыххӕй ма дзуарлӕгтӕ, дзуарадӕм чи сты, нӕ, уыдоны ном никуы баззади. Иуӕн дӕр ма Алыгатӕн дӕр нӕ баззад уый тыххӕй. Вот уый дын дзуапп ахӕм. Ну ты кому уровень? Кӕм цы агурӕм? Ну, кӕм агурӕм, Мамах чи сты? Хаугӕсы ном баззади. Уый тыххӕй мӕ мӕнӕ Царциаты ис. Фӕлӕ уый дӕр дзуар адӕймӕгтӕм нӕ хауди. Нӕй, нӕ баззад. Ӕвӕццӕгӕн нӕ зонын, цӕмӕн. Стӕй кӕд Алӕгатӕн хӕдзари уӕд храмы хабӕрттӕ. Нӕ, он хазор офта офта нымайын. Я хазор, созур сословие, как будет носитель. Хазар зӕгъайӕд хазарӕн мидис ис уыцы ныхасы. Сӕрызон хазар нӕу бынат у. Сӕ куывтӕй уӕм нӕ уыди уынаффӕтӕй уыд. Куывта мӕнӕ ирон ирон адӕммӕ куыд у ӕмӕ Хуыцау хуры астӕумӕ чи ферттивдӕй куыд бамбӕрзынц, тӕккӕ кувӕндӕттӕ зынджынмӕ нерзавейкӕ ӕфсӕйнагӕй сӕхицӕн ӕмӕ уый бастдзинад хауы комкоммӕ уыди сӕ ныхас. Мӕнон нӕдӕр хӕдзар, хӕдзар куы зӕгъай, храм куы зӕгъай, уӕд аргъуан дӕр. Ӕрмӕгӕй куй кӕнын, мӕнӕ Нордкотты оготы кувӕн хӕзон мӕзӕрӕн. Огат хави шиу стӕй кӕдты кувӕн хӕзон ты сыгъдӕуди. Мано стӕй чырыстон вкраплени Нордкотты. Нӕ, нӕ. Уый никуыд гӕнӕн и. Кувӕн хӕдзар. Мӕнӕ такӕ эгоисттӕ дӕр кувӕн хӕдзӕртты. Нӕ, бынтон афтӕ нӕ уыди. Уым, ӕвӕццӕгӕн, чи зоны, иу хӕдзарзайгӕ Эрӕй кӕмдӕр-иу уынаффӕ кодтой, ӕвӕццӕгӕн, нӕ? Мӕ кувӕн, уынаффӕгӕнӕн, нӕ кувӕн, тӕрхон дӕр нӕ, тӕрхон, кувын, уынаффӕ, уыдон хицӕн ныхӕстӕ сты, мӕ сӕ иумӕ цымӕ Цымӕ зон уый Гипотезӕтӕ дзурӕм, дӕр сӕ бӕлвырд чи дзуры.